Йӕ цӕрӕнбынаты нӕ бары чи ныууагъта, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн нӕ республикӕ райсдзӕн иу миллиард ӕмӕ 800 милуан сомы. Уый фаронимӕ абаргӕ у 600 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй 600 бинонтӕ сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕндзысты. Уый тыххӕй ныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Икаты Русланбег ӕмӕ республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймураз. Ивгъуыд азӕн скодтой хатдзӕгтӕ, ӕрдзырдтой арӕзтадон къабазы фидӕныл дӕр. Профилон ведомствойы министр радзырдта республикӕйы кӕронмӕ цы объекттӕ арӕзт не рцыд, уыдоны тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, объекттӕ цы уавӕры сты, уый сбӕрӕг кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ. Бӕрнон кусджытӕ ӕрныхас кодтой 2002 азмӕ цы социалон объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн, уыдоныл. Объекттӕ аразын хъӕуы фыццаджыдӕр адӕмы курдиӕттӕ хынцгӕйӕ. Уӕлдайдӕр уый рабӕрӕг республикӕйы цӕрджытимӕ фембӕлдтыты рӕстӕг. Сайд кӕуыл ӕрцыд, уыцы бирӕфатерон хӕдзӕртты хицӕуттӕн та сӕрмагондӕй сарӕзтой Хъесаты Астаны номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Плиты Иссӕйы номыл уынджы та амайынц 32 фатерон хӕдзар, загъта Касаты Таймураз. Сходов, которые будут проведены.